Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Wieczysta chwało niebiosów, bezmierna ludzi nadziejo, w jasności z Ojca zrodzony i Synu czystej dziewicy. Wstających dźwignij swą ręką, niech trzeźwy umysł się zbudzi, by cześć należną i dzięki z zapałem Bogu oddawać. Promienna wstała jutrzenka i nowy dzień zapowiada. Niech nocne znikną ciemności, a Ty nas oświeć swym blaskiem. Ten blask niech duszę napełni i mroki świata rozproszy. Zachowa serca w czystości do kresu życia naszego. Niech wiara najpierw zapuści korzenie w duszy spragnionej. Niech po niej wzrośnie nadzieja i wyda owoc miłości. O Chryste, Królu łagodny, niech Tobie z Ojcem i Duchem podzięka będzie i chwała przez całą wieczność, bez końca. Amen. Przyjmiesz, Panie, prawe ofiary na Twoim ołtarzu. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co jest złe przed Tobą, abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka, a Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, abym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmasz wszystkie moje przewinienia. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną. Boże, mój Zbawco, niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał, nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twej dobroci. Odbuduj mury, Jeruzalem. Wtedy przyjmiesz prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twym ołtarzu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Przyjmiesz, Panie, prawe ofiary na Twoim ołtarzu. Dzięki Panu całe potomstwo Izraela otrzyma sprawiedliwość i osiągnie chwałę. Naprawdę, Panie, Ty jesteś Bogiem ukrytym, Boże Izraela i Zbawco. Wszyscy, którzy dyszą złością na Niego, okryją się hańbą i wstydem. Odejdą upokorzeni, ci, którzy posągi bożków ciosali. Izrael zaś będzie zbawiony przez Pana, zbawieniem wiecznym. Nie doznacie wstydu i hańby po wszystkie czasy. Tak bowiem Pan mówi, Stwórca niebios, ten, który jest Bogiem, który uformował ziemię i kształt jej nadał, który osadził ją mocno i nie uczynił jej bezładną, lecz do zamieszkania ją przygotował. Ja jestem Pan i nie ma innego. Nie przemawiałem potajemnie w ciemnych zakątkach ziemi,
Nie powiedziałem potomstwu Jakuba, szukacie mnie na próżno. Ja jestem Pan, który mówi to, co słuszne. Oznajmia to, co jest sprawiedliwe. Zgromadźcie się i wyjdźcie. Dołączcie się wszyscy, wy ocaleni spośród narodów. Nie mają rozeznania ci, co obnoszą drewno przez siebie rzeźbione i modlą się do Bożka, który nie może ich zbawić. Przedstawcie i dajcie dowody, a nawet zastanówcie się wspólnie. Któż to zapowiedział już od dawna i znów teraz objawia? Czyż nie tym, który jest, ja jestem? Prócz mnie nie ma innego Boga. Bóg sprawiedliwy i dawca zbawienia poza mną nie istnieje. Nawróćcie się do mnie, by otrzymać zbawienie, wszystkie krańce świata, bo tylko ja jestem Bogiem i nie ma innego. Przysięgam na samego siebie. Z moich ust wychodzi sprawiedliwość, słowo ostateczne. Przede mną się zegnie każde kolano. Wszelki język na mnie przysięgać będzie i powie jedynie w Panu. Sprawiedliwość jest i potęga. Przyjdą do Niego zawstydzeni wszyscy, którzy Go nienawidzili. Dzięki Panu całe potomstwo Izraela otrzyma sprawiedliwość i osiągnie chwałę. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzięki Panu całe potomstwo Izraela otrzyma sprawiedliwość i osiągnie chwałę. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie. Służcie Panu z weselem. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry. Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Niech nie wychodzi z waszych ust żadna mowa szkodliwa, lecz tylko budująca, zależnie od potrzeby, by wyświadczało dobro słuchającym. I nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym zostaliście opieczętowani na dzień odkupienia. Niech zniknie wśród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważanie wraz z wszelką złością. Bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie sobie, tak jak i Bóg wam przebaczył w Chrystusie. Daj mi, o świcie, doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Daj mi, o świcie, doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Pokaż mi drogę, którą mam kroczyć, bo w Tobie pokładam nadzieję. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Daj mi, o świcie, doznać łaski Twojej, bo w Tobie pokładam nadzieję. Pan lud swój nawiedził i wyzwolił. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani,
służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan lud swój nawiedził i wyzwolił. Uwielbiajmy Chrystusa, który przez swój krzyż przyniósł ludzkości zbawienie. Zanośmy do Niego nasze prośby. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie. Chryste, Ty jesteś słońcem sprawiedliwości. Oświeć nas swoimi promieniami i oddal od nas wszelkie złe uczucia. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie. Strzeż naszych myśli, rozmów i uczynków, abyśmy dzisiaj podobali się Tobie. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie. Odwróć swe oblicze od naszych grzechów i zgładź wszystkie nasze nieprawości. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie. Przez Twój krzyż i zmartwychwstanie napełnij nas pociechą Ducha Świętego. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty rozpraszasz ciemności niewiedzy światłem Twojego słowa. Pomnóż w naszych sercach moc wiary, aby żadne pokusy nie zgasiły ognia, który zapłonął dzięki Twojej łasce. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.